第六條咧就關於咧呢個preparation of salts 嘅。今日咧就係想睇下咧整呢個 magnesium sulphate 出嚟。咁點樣整咧？首先咧佢就話咧佢係會 mix 某一個以下嚟 A、B、C、D 某一個咧 mix with 呢個 dilute 嘅 sulfuric acid 嘅。咁我哋 A 咧就有呢個 magnesium metal 啦，magnesium oxide 啦就係 B 啦，C 就係 magnesium nitrate 啦，D 就係 magnesium carbonate。咁我哋首先必須要知道咧 magnesium sulphate 咧佢係一個 soluble salt 嚟嘅。咁我哋就諗翻 soluble salt 究竟點整啦？咁當我哋諗嘅時候咧，其實我哋寫翻晒 A、B、C、D 同呢個嘅sulfuric acid 咧 react 嘅時候咧，其實都能夠咧生成得到 magnesium sulphate 出嚟嘅。譬如話先講 A 啦 ，magnesium 係會同 H2SO4 變咗做 MgSO4 變hydrogen gas 啦 ，MgO 咧就會係做 neutralization 出 salt 同埋 water。magnesium nitrate 咧都係可以有機會換嗰個嘅iron 啦，變咗做 magnesium sulphate 啦，同埋呢個嘅 HNO3 都得嘅。咁至於 D 咧就係carbonate 加 acid 咧就會出salt 啦、CO2 啦同埋 water 嘅。咁有咩相同之處咧？其實其中三個咧係好似嘅，就係見到 A、B 同埋 D 咧，佢哋本身都係唔用落水嘅。咁唯一係咧 C 咧，佢 magnesium nitrate 咧係用落水嘅，因為見 nitrate 咧配咩都用噶啦。咁有咩分別咧？先講 A、B 同埋 dot 呢三個 case 先。你一開始抌咗一啲嘅solid 落去啦，咁唔理你係 magnesium 又好 ，magnesium oxide 或者 magnesium carbonate 亦都好啦，你本身見得到佢係 solid 嘅狀態嘅，咁你抌落去咧一兜嘅 H2SO4 啦。咁問題咧就係你幾時知道佢做完反應先？如果 solid 嘅話咧，你好簡單，因為你見到一啲 unreacted 嘅嗰啲 solid 咧，你就收手啦。意思即係話咧，你會用盡晒嗰啲 H2SO4 變做晒呢個嘅 MgSO4。咁你再做 filtration 咧，你就會得出咧一兜嘅好 pure 嘅 MgSO4。咁你咧再去做 crystallization 咧，就方便好多啦。咁所以咧，其實 A、B dot 咧都係一個好嘅 option。只要咧你係用一個嘅 excess 嘅 solid 咧，你就可以方便好多啦。咁問題就係 C 咧就好煩，因為你理論上係嘅 magnesium nitrate 如果 completely reacted with 呢個 sulfuric acid 嘅話咧，就可以出到 magnesium sulphate 同埋呢個嘅 nitric acid。咁先講你一開始溝完嘅時候，你都唔知佢做完反應未啦，因為你係兩兜solution 溝埋噶嘛，你唔知佢幾時做完啦。第二樣嘅問題就係當你啦，真係你做到個比例係咁啱啦 ，mole ratio 係1:1，當你真係有齊晒，即係啱啱好 react 晒啦。咁你個兜 solution 咧，其實最尾就會有呢兩個嘅 soluble salt。咁點搞咧？有呢兩兜 solution，你好難去淨係 extract 得翻呢一個 magnesium sulphate 出嚟噶嘛？你一定會 contaminate by 呢個嘅 nitric acid 嘅。咁所以咧，其實 C 就唔係一個好嘅方法咧，去整呢個 magnesium sulphate 就係因為你好難去 extract 翻出嚟。咁所以咧，答案咧就係 C。